Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аслӑ классем килте вӗренӗҫ, кружоксемпе секцисем те ӗҫлемӗҫ. Коронавирус сарӑлнӑран чарусем йышӑнма тивет. Чӑваш Енре промышленность туризмне аталантарӗҫ. Республика ку енӗпе пилотлӑ регионсен йышне кӗнӗ. Тӗрлӗ музыка инструменчӗпе выляҫҫӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ театрсенче ӗҫлеҫҫӗ. Апла пулин те Чӑваш Енрен тухнӑ музыкантсем пӗр сцена ҫинче пуҫтарӑнӗҫ. Кӑшӑллӑ вирусран килте сипленекенсене тимлеме республикӑра 30 центр хута янӑ. Вӗсене автотранспортпа тивӗҫтерӗҫ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ паян эрнесерен иртекен ларура пӗлтерчӗ. Олег Николаев хӑй те сывлав органӗсен вирусне ҫаклатнӑран дистанци мелӗпе ӗҫлет. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа тата ытти амакпа чирлекенсен йышне чакарас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Республикӑра 30 сиплев центрӗ ӗҫлет. Вӗсем ковид-19 чиртен килте сипленекенсене эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, кирлӗ сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене транспортпа тивӗҫтерсен ытларах пациент патне ҫитме май пулӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – ачасен сывлӑхӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем нумай мар. Паянхи куна вӗренекенсен 0,7 процентне ҫеҫ диагноз лартнӑ. Анчах грипп тата сывлӑх органӗсен вирусне ҫаклатнисен йышӗ юлашки вӑхӑтра самай ӳснӗ. Амак ан сарӑлтӑр тесе Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенчи аслӑ классене ырантанпа чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен дистанци мелӗпе вӗренме куҫараҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш, 11-мӗш классенчи шкул ачисемпе пӗрлех республикӑри аслӑ шкулсен тата колледжпа техникум студенчӗсем хальлӗхе икӗ эрне килте вӗренӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Раҫҫейре промышленность туризмне аталантарассипе тимлеме пуҫланӑ. Сакӑр регионта вӑл пилотлӑ майпа иртет. Сӑнав йӗркипе ӗҫлеме пуҫлакан тӑрӑхсен йышне Чӑваш Ен те кӗнӗ. Проекта Раҫҫей промышленность министерствипе стратегиллӗ пуҫару агентстви пӗрлешӳ хатӗрленӗ. Ҫак проекта хутшӑнма Чӑваш Енри пур предприятие те ҫыру ҫитернӗ. Хальлӗхе республикӑри ҫичӗ пӗрлешӳ ҫӗнӗлӗхе хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Букет Чувашии, Акконд, Промтрактор, Петровски ҫӑкӑр комбиначӗ, ЭКРА, Шупашкарти пӑрӑх завочӗ. Регионти экономика министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак список малалла та тӑсӑлма пултарать. Проекта хутшӑнма кая юлман-ха. Халӗ предприятисен паспорчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Килӗшӳ тунӑ пӗрлешӳсенче час-час экскурсисем иртмелле, курав, конференци, тӗрлӗ мероприяти йӗркелемелле. Проекта хутшӑнни регионсене хӑйсен брендне аталантарма, туристсене явӑҫтарма май памалла. Предприяти-организацисем вара кадр ыйтӑвне татса пама инвестицисем тупма пултараҫҫӗ. Влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене килекен ыйтусене тишкересси, халӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫлӗ татса парасси, малашне ҫак ӗҫе республикӑра ҫӗнӗ тытӑм тимлесе тӑрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн хушӑвӗпе мӗнпур регионта ҫакӑн йышши центрсем хута каймалла. Пирӗн регионта та ЦУР хӑйӗн ӗҫне йӗркелесе яма хатӗр. Вӗрентӳ, социаллӑ хӳтлӗх, сывлӑх сыхлавӗ, транспорт, ҫул-йӗр, экологи, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, энергетика тата ытти тытӑмри ыйтусем кулленех халӑха канӑҫ памаҫҫӗ. Чылай чухне ҫак ыйтусен хуравне социаллӑ тетелсемпе ытти интернет-ресурссенче шыраҫҫӗ. Малашне интернет уҫлӑхӗнчи ыйтусене ятарлӑ специалистсем тишкерӗҫ. Ҫакӑ халӑха канӑҫ паман ыйтусене кӗске вӑхӑтра, ҫав вӑхӑтрах тивӗҫлӗ шайра татса пама пулӑшӗ. Асламас урамӗнчи нумай хваттерлӗ 11-мӗш ҫурта Гранит пӗрлешӳ туса пӗтернипе пӗрех. Анчах та пая кӗрсе хваттер туянакансем пӗлтӗртенпе уҫӑ илеймеҫҫӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсемпе строительство министерствин ӗҫченӗсем тата ҫурта тӑвакансем тӗл пулчӗҫ. Татьяна Москвина кунта пуҫтарнӑ ытти вун-вун ҫын пекех пая кӗрсе хваттер илнӗ. Пӗлтӗр ҫулла хӑйсен кӗтесне куҫмаллискерсем паян та ҫын патӗнче тара илнӗ хваттерте пурӑнатпӑр тет. 19-мӗш ҫулта пире квартирсене памалла пулнӑ. Застройщик пире обещает пурмах кашнинчех тӑсать срок сдачи, ним те толком каламаҫҫӗ. Пӳрте те, можно сказать, кӗртмеҫҫӗ одним словом. Ыйтса кӗрес пать, звонить туса кӗрес пать. Толком паянхи кун та ним те каламаҫҫӗ. Мать капитал вложить турӑмӑр. Паянхи кун та ҫак квартира пире памаҫҫӗ. Йӑмӑкшӑн чупса ҫӳретӗп. Вӗсем Украинӑран 14-мӗш ҫултан куҫса килсе и эпир ҫак дом строить тума 16-мӗш ҫулта октябрьте деньги вложили. Наличными, ой, ипотека оформить туса. И халь звонить тусан та вӗсем первой 30 июня сдавать тумалла тесе каларӗҫ. Вӑхӑт ҫитрӗ, дом туса та пӗтермен. Паянхи кун тӗлне строительство ӗҫӗсен 95 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Анчах та ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑран застройщик ҫурта параймасть. Ҫырма ҫумӗнче вырнаҫнӑран кунта хӳтӗлев стени тумалла, унсӑр пуҫне тирпей-илем ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Ҫак ҫурта тӗрӗсен хыҫҫӑн инспекторсен. ҫитменлӗхсем тупӑннӑ. Халӗ застройщик ҫак ҫитменлӗхсене тӳрлетме ӗҫсем туса пырать. Ҫав ӗҫсем пӗтнӗ хыҫҫӑн ҫак ҫул вӗҫӗччен ҫак ҫурта хута яма пулать пуль тетпӗр. Застройщик пирӗнпе калаҫма килӗшмерӗ пулин те ҫитес икӗ эрнере ҫитменлӗхсене пӗтерме шантарчӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсем те хваттер уҫҫи илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Копеев. Пуласлӑха билет профориентаци проекчӗ ачасене шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах чуна ҫывӑх професси суйлама пулӑшать. Вӑл Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Хальхинче Шупашкарти 29-мӗш шкулта вӗренекенсем кондитерпа инженер ӗҫӗсемпе паллашрӗҫ. Вот рассмотрим некоторые аспект работы двигателя вот на этом стенде. Транспортпа технологи машинисен кафедрин лабораторийӗнче хальхинче студентсем мар, шкул ачисем пӗлӳ илеҫҫӗ. Вӗсем ҫӑмӑл автомобильсене тӗрӗслесе юсама вӗренеҫҫӗ. Техникӑри пӗр-пӗр кирлӗ детале улӑштарма, тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрпе усӑ курма кунта килнӗ кашни арҫын ача ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсене ҫак профессире тӗрӗслесе пӑхма шухӑшланӑ. Малтанах ҫамрӑк инженерсем теори материалӗпе паллашрӗҫ, унтан практика ӗҫне пурнӑҫлама пикенчӗҫ. Арҫын ачасем техника вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпченӗ вӑхӑтра вӗсемпе пӗр класра вӗренекен хӗрачасем кондитер ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хыврӗҫ. Вӗсем тутлӑ премӗк пӗҫерчӗҫ. Пуласлӑха билет профориентаци проектне 6-11-мӗш классенче вӗренекен кашни шкул ачи хутшӑнма пултарать. Чи малтанах проектӑн интернетри сайтне кӗрсе тӗрӗслев тухмалла, професси суйламалла. Унтан вара пулас ӗҫпе тӗплӗнрех паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Мареев. Шухӑшран пуҫласа ӑна пурнӑҫа кӗртсе тупӑш иличченех вӗрентеҫҫӗ. Республикӑри бизнес-инкубатор «Предприниматель азбуки» федераци программипе килӗшӳллӗн пулас усламҫӑсене ҫак ӑсталӑх вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парать. Хальхинче ку пӗлӗве Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулта ӑс пухакансем илме пултарчӗҫ. Услам ӗҫне мӗнрен пуҫӑнмалла, ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ мӗнрен килет-ха? Ыйту хуравӗсене Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем бизнес-тренерсемпе пӗрле шырарӗҫ. Хӑй ирӗкне тутаракан диктатор, чее манипулятор, ырра шанман пессимист, шанӑҫпа пурӑнакан оптимист тата демократ. Хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене психологсем ҫапла пилӗк ушкӑна пайлаҫҫӗ. Ачасем вӑйӑ урлӑ ертӳҫӗсем пӗр-пӗринчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине пӗлеҫҫӗ. 11-мӗш класра вӗренекен Сергей Никитин хӑй те пурӑна-киле усламҫӑ пулма ӗмӗтленет. Кӗске вӑхӑтра чылай ҫӗннине пӗлме тӳр килчӗ тет ҫамрӑк. Любой организатор должен уметь. Кирек епле ертӳҫӗн те ҫынсемпе калаҫса татӑлма пӗлмелле. Хӑйӗн умне тӗллевсем лартса вӗсене пурнӑҫлама пултармалла. Тата яланах мӗн те пулин ҫӗннине пӗлме тӑрӑшмалла. Мана ку тренинг питӗ килӗшрӗ. Кун пек тӗлпулусене ытларах ирттерсен аван пулӗччӗ. Предприниматель азбуки вӗрентӳ курсӗсене усламҫӑ ӗҫне сарас енӗпе ӗҫлекен регион проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеме май килнӗ. Ҫапла иккӗмӗш ҫул республикӑри шкулсенче тата вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче пӗлӳ пухакансем предпринимательлӗх ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ, ушкӑнпа ӗҫлеме, бизнес-план ҫырма вӗренеҫҫӗ. Ҫитес эрнере чи пултаруллӑ ҫамрӑксем хӑйсен ӗҫне ӑнӑҫлӑ йӗркелесе пыракан усламҫӑсемпе тӗл пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Юрий Марков. Чӑваш тӗррин хӑйне евӗрлӗхне упраса аталантарма тӗрӗ шкулне йӗркелемелле. Министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура паян ҫакӑн пек сӗнӳ пулчӗ. Унта чӑваш тӗррин кунне халалланӑ пулӑмсене тишкерчӗҫ. Ҫак куна халалласа республикӑра районсемпе хуласенче 350 мероприяти иртмелле. Культура вучахӗсенче чӑваш тӗррин кунне халалланӑ куравсем йӗркеленӗ. Социаллӑ тетелсенче уяв умӗн тӗрлӗ онлайн-акцисем пуҫарнӑ. Вӗсенчен пӗри, тӗслӗхрен, илемлӗ тумтир тӑхӑнса сӑн ӳкерме чӗнет. Е тӗрӗ сӑмах тӗл пулакан юрӑ шӑрантарса видео ӳкерме пулать. Сӑн ӳкерчӗксемпе видеосене «Чӑваш тӗррин кунӗ», «День чувашской вышивки» хештегсемпе паллӑ тумалла. Ку мероприятисем интернет уҫлӑхӗнче пулсан «Сурпан пӗрле» акцин пӗтӗмлетӗвне курма ҫеҫ мар, алла тытма та пулӗ. Республика шайӗнчи акци чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланчӗ. Районсемпе хуласенчи тӗрӗ ӑстисем тӑрӑшнипе уяв кунӗ тӗлне хӗрарӑмӑн пуҫ пӗркенчӗкӗн пӗр пайне тӗрлемелле. Паянхи куна Чӑваш тӗррин музейӗнче районсемпе хуласенчен сыпӑксене пухнӑ. Паха тӗрӗ фабрика ӑстисем пӗтӗм сыпӑксене пӗр сурпана пухӗҫ. Сурпан тӑршшӗ аса илтеретпӗр, 6 метр, сарлакӑшӗ 50 сантиметр пулӗ. Ӑна Чӑваш тӗррин кунӗнче хаклама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Ҫӑлтӑрсен ушкӑнӗ ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли фестиваль йӗркелет. Кунта Чӑваш Енре ҫуралнӑ, халӗ Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пурӑнакан тата вӑй хуракан артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарӗҫ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ фестиваль ыран, чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче, Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртӗ. Екатерина Николаева Шупашкар районӗнче ҫуралнӑ. Вӑл тӗнче шайӗнчи конкурссен лауреачӗ. Саксофонпа вӑл 15 ҫул каялла калама пуҫланӑ. Симфони оркестрӗнче саксофонпа выляни питӗ сайра тӗл пулнине калать. Концертра Екатерина Николаева Алексей Козловӑн «Ностальгия» хайлавне вылять. Кунти кӗвӗ мана ачалӑха аса илтерет. Ку хайлава ман атте те питӗ юрататчӗ, пӗлтерет саксофона кӑмӑллакан пике. Фестивальте чӑваш композиторӗсен юрри-кӗвви те янӑрӗ. Сӑмахран, Филипп Лукин, Григорий Хирбю тата Юрий Кудаков ҫырнӑ хайлавсем. Концерта Федор Васильев ҫырнӑ мӑнаҫлӑ одӑпа уҫӗҫ. Сӑмах май, ӑна Чӑваш Ен вырӑс патшалӑхне кӗнӗренпе 425 ҫул ҫитнине халалланӑ. Фестивальте классикӑллӑ произведенисем те пулӗҫ. Сӑмахран, Иоганн Себастьян Бах, ӑна сӗрме купӑспа иккӗн калаҫҫӗ. Пӗри вӑл пирӗн Хусантан килнӗ Сергей Емельянов скрипач, тепри пирӗн ентеш Ольга Мускаври пысӑк театрта, Раҫҫей театрӗнче вӑл сӗрме купӑспа калать. Ҫавӑн пекех эпир Ҫак концерт программине тӑмрапа вылямалла произведение кӗтрӗмӗр. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ пирӗн чӑваш композиторӗ Михаил Алексеев. Фестивальте вырӑс композиторӗсен хайлавӗсем те янрӗҫ. Тӗслӗхрен, Александр Алябьевӑн «Шӑпчӑк романсӗ», Сергей Рахманиновӑн «Чиперкке ман ҫумран юрла» романсӗ тата ытти те. Концертра тӗрлӗ музыка инструменчӗн сассипе килленме пулӗ: виолончель, аккордеон, рояль тата фагот. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Юрий Марков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сыхлӑх йӗрки пирки ан манӑр.